Ох! Ули! Кӕс мӕм, кӕс. А? Афтӕмӕй ды ирӕды фаг никуы рымбырд кӕндзынӕ. Йӕ лӕппу йын ракӕнын хъуыд, иу 15 фысы аргъ уӕддӕр уыдаид. Ацы сомих хинӕйдзаг адӕм сты. Сӕхицӕй ахӕм мӕгуыртӕ саразынц, раст цыма афӕдзы доны хъӕстӕ дӕр нӕ фӕвӕййынц. Э, Джиго, афтӕ дӕ гӕнӕн нӕй, мах абырджытӕ стӕм. Мах кӕсӕджы бӕхрӕгъӕуттӕ агурӕг рарвыстой. Абырӕг мӕгуыр лӕджы мамӕлайы къӕбӕр байсын йӕ сӕрмӕ никуы рхаста. Ӕрбацӕуынц! Хатӕджыхъойы рӕгъӕуттӕ Тӕтӕртуппы фӕстӕ хизынц. Дӕсмӕ сӕ дыууиссӕдз кӕсгон барӕджы хъахъхъӕнынц. Уастырджи нын ахъазгӕнӕг фӕуӕд. Рауадз-ма Джигойы. Цӕй куыд, стӕры кӕд цӕуӕм? Цӕмӕ ма алӕууӕм? Умар мӕ хъалӕттимӕ хъуамӕ фӕзына. Фенхъӕлмӕ йӕм кӕсын. Уырысы фсӕдтыл хӕрхӕмбӕлд куы нӕ фӕуаиккам. Чиго. Ӕртӕ боны размӕ суадоны раз Дудараты Мӕхӕмӕт дӕ усагыл хӕрхӕмбӕлд фӕци ӕмӕ йӕ бафхӕрынмӕ хъавыд. Афтӕмӕй йӕ де фсымӕр уым баййӕфта ӕмӕ йӕ къухӕй фӕмард. Рухсаг уӕд де фсымӕр. Алкӕмӕн нӕ ус-иу нӕ кадджы Хуыцау рухсмӕ нӕ ды сфӕлдыстай, исгӕ дӕр нӕ ды кӕныс, абон мӕ нӕ бибоны ӕхсӕнӕй цӕуы йе цӕджы бӕстӕм. Ӕмӕ фыдӕлты ӕгъдауӕй мӕрдтӕм фӕндаг дӕргъвӕтин хуыдтой. Дӕ мӕрдтӕм фӕндагмӕ нӕ ацы бӕхыл, хӕрды ӕнӕцудгӕ, уырдыджы ӕвӕлмӕцгӕ рогӕн фӕцу. Фӕлдисӕм дын дӕ бӕхмӕ нӕ дӕ хотыхтӕ, мӕрдты бӕстыл сӕ дӕ бынатыл рӕсугъдӕй сӕмбӕлд. Хӕлар дын уӕнт. Дзӕнӕты фӕбад, айсут табуафси. Рухссаг у. Ацы хъримаг Бибо куыд кӕдӕм фӕдардта, афтӕ йӕ кадджынӕй фӕхӕсс. Ацы кар та Бибойы туг райсынмӕ йӕ ныфс чи хӕссы, уый мӕм размӕ ралӕууӕд. Дӕмӕ ма уӕ исты бакӕсӕд. Иу нӕ мӕсыг сфӕлдахын лӕгӕй-лӕгмӕ. Ницӕйӕгтӕ, ӕппынӕм лӕг нӕй ӕви? Хӕдзары бийнонтӕ чи бахуӕронцӕ, е нӕййес. Аба мин ӕхе тохтмӕ цӕттӕ кӕнуй. Тӕходуй, тӕходуй. Эй, Азар, Азар, ам стут цы? Хорз Къоста. Мидӕмӕ, Къоста, Арфӕгонд у, арфӕгонд. Бузныг. Цӕй куыд? Дударатӕй дӕ туг райстай? Сӕ мӕсыджы бамбӕхстысты. Фӕлӕ сын тӕккӕ райсом хъуамӕ сӕ мӕсыг срӕмудзон. Ӕгас цу, дӕ цӕрӕнбон. Дӕ бон хорз. Рахизӕ мидӕмӕ. Де фсымӕр рухссаг уӕд. Сӕрӕнгуырд ӕмӕ куыстуарзон уыдис. Хӕлар дын уӕд, хӕлар. Йӕ сабитӕ мӕгуыр сидзӕрӕй баззадысты. Эй-эй-эй, хъомыл кӕнын сӕ бахъӕудзӕнис сӕ лӕджы кармӕ. Фыдӕбойнаг уыдзысты. Чи сыл батыхсдзӕни, кӕй хъӕуынц мӕгуыр сабитӕ? Мыггаджы ӕви хионты? Афтӕ, афтӕ уӕдӕ. Дӕ дӕлгоммӕ ныхӕстӕ дын тынг не мбарын, Къоста. Ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕнӕуынондзинад ӕмӕ тугмондаг хъуыддӕгтӕ лӕджы зыгъуыммӕ зондыл ӕфтауынц. Бӕстыл цы нӕ рцӕуы, ахӕмӕй ницы ис. Тугкалӕн хӕстӕй суанг чысыл хъаугъайы онг се ппӕт дӕр фӕвӕййынц фидыдӕй. Ахъуыды кӕн, дӕ къонайы зынг макуы бамынӕг уӕд. Дунейы бӕркӕдтӕй хайджын ут. Бузныг. Фӕндагсар Уастырджи, дӕ рахиз базыры бын дӕр фӕндаггон у, ӕмӕ йӕ йӕ балцы рӕстмӕ кӕн. Нӕ къӕсӕртӕ дӕр фидар уӕнт. Хистӕр зонмӕ дӕр байхъус. Бафидау Дударатимӕ. Фидыдӕн тынг хорз ӕгъдау дӕттынц. Ӕз лӕгӕн райгуырдтӕн, сӕудӕджерӕн нӕ фӕлӕ. Фӕлӕуут-ма, фӕлӕуут-ма, кӕдӕм лӕбурут? Цавӕр лӕбурд у? Фӕлӕуут-ма, бирӕгъ дади кӕдӕм лӕбурут? Ӕнцай, ӕнцай. Сывӕллӕттӕ ххормаг цӕмӕн сты? Цӕмӕн сӕ? Де нсувӕри дин рагуалдзӕг рамардтонцӕ. Хӕдзари фӕллойӕ чи адтӕй, етӕ ба цӕйдӕр хестӕн багъудӕнцӕ. Нур ма нӕ дууинсӕй бони дӕр кӕнун гъӕуй. Зӕнхонтӕй мӕ цӕсгон ку нӕбал хуӕцуй. Алли бон къӕбӕргор цӕун. Рубадура корӕ дӕ дессаги ӕмбӕлтти. О, Хуцау, кӕдмӕ цӕрдзинан атемӕйти? Хуцау, Хуцау. Цӕй хорз! Дӕ хӕндыджы цыхт дӕр цӕттӕ кӕн. Тӕккӕ райсом цӕуын Мӕздӕгмӕ ӕмӕ сӕ уым хорыл баивдзынӕн. Иунӕгӕй? Мӕнӕн фӕззӕгмӕ ӕмӕ хъӕуы чырытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыны рӕстӕг нӕй. Ӕмӕ дын Къоста ке бафӕдзӕхста, е ба? Уымӕн уӕвӕн нӕй. Фестӕм. Дӕу дӕр мемӕ кӕнын. Сдзӕгъдӕй. Мемӕ йӕ кӕнын Мӕздӕгмӕ. Дӕхи гъар дарӕ, ӕнӕфӕрсгӕй макуы ма уайсӕ. Фӕндаги раст фӕуут, фӕндаги раст. Идард надбӕл цӕуетӕ ӕма биццеумӕ игъосӕ. Лӕппу уӕрдонмӕ! Размӕ! Сувӕллони гъӕуай кӕнӕ, уотемӕй дӕ лӕгти дзиуарӕ фӕндаги раст фӕккӕнӕ. Фӕндаги раст фӕууо. Райсом хорз уӕд. Фӕндаг раст у, фӕндаг. Арфӕгонд у. Рӕствӕндаг уыд, рӕствӕндаг. Кӕс-ма, Мӕздӕгмӕ фӕцӕуы. Хъӕбатыр. Агъайдӕр, зынгонд абырӕг у, алы къуымы дӕр ын зонгӕтӕ. Стӕй туджджынтӕ дӕр. Фарон сӕ сӕ сих Мансырынӕй быдыр сӕргӕвста. Кӕсӕджы уӕздӕттӕ дӕр ӕй агурынц. Мӕ зӕрдӕ йӕм тынг ӕхсайы, йӕ балцӕй куы нал раздӕха, уымӕй. Стӕй мӕгуыр лӕппуйы дӕр бабын кӕндзӕн. Йӕ фӕндаг кӕуылты акодта, Лӕппу! Дӕ зонд фӕцыд ӕви? Чъылдырмырдыгӕй йӕ цыхсыс? Цы мӕ худинаг кӕныс? Джигойы амарын ӕнцон у, фӕлӕ нӕ уый фӕстӕ ӕнӕхъӕн хъӕубӕстимӕ схӕцын хъӕудзӕн. Кӕнӕ нӕ сӕртӕ фесафын. Баба раст у. Бафидауын ӕй фӕнды. Джиго фидыдыл никуы ныллӕудзӕнис. Мӕн ныр цӕргӕ-цӕрӕнбонты ацы гӕнахы дуарыхгӕдӕй бадӕм. Э? Ӕви нӕ цалынмӕ куыйты цах нӕ ныккӕной? Джиго Мӕздӕгмӕ цӕуы. Гӕнӕн ис мӕ мал рыздӕха. Ӕмӕ куы рыздӕха, уӕд та? Ууыл та мах батыхсын хъӕуы. Знӕгтӕ йын бирӕ ис. Зӕгъӕм, Цӕцӕны. Ӕмбарыс? Лӕппу, дӕ фӕндагыл цу дарддӕр. Оу, оу! Фӕлӕуу-ма! Оу! Оу! Дӕ бон хорз, нӕ фыдыхай. Арфӕгонд ут, арфӕгонд. Уӕ фӕндаг кӕдӕм у, зӕгъут? Быдырырдӕм, Мӕздӕгмӕ. Быдыры хъӕутӕ змӕст сты. Мамсыр та, дам, Цӕцӕны сыстын кодта. Дзӕуджыхъӕуы бын Уӕрӕсе фидар ныддарӕн кодта. Зонын ӕнӕ фыдыхай, уый фарон уыд. Рӕствӕндаг ут. Цы слӕууыдтӕ? Ахӕц! Лӕппу, уӕллаг фӕндагмӕ фӕзил. Мӕ фӕдыл цу. Хӕрды цӕуӕм уый, цавӕр рахиз? Ӕфсондыл ӕрцауындзӕг у. Банцай! Мӕздӕгмӕ мӕ нӕ фӕнды, хӕдзармӕ мӕ фӕнды. Сабыр. Хӕстӕгдӕр ӕрбалӕуу. Уӕрдонмӕ. фӕкӕу! Бауром! Хъалон бафид! Чи дӕ? Дӕхи ма мӕм равдис. Ӕмӕ ды чи дӕ? Джиго дӕн ӕз. Зонын ӕй, Джиго дӕ, фӕлӕ хъалон бафид! Хорз ӕхсыс. Цӕй хорз! Дӕлӕхӕндыгӕй дӕ сцыхты сис ӕмӕ нӕ нӕ фӕндагыл ауадз. Изӕрмӕ мын ӕвзисты хца куы нӕ фенын кӕнай, уӕд хӕрзбон зӕгъ дӕ уӕрдонӕн, дӕ галтӕн ӕмӕ лӕппуйӕн. Ай мӕ фӕндаг у. Бамбӕрстай? Ауадзын ӕй хъуыд. Раст зӕгъыс, Джиго фыдбылыз. Ныхъхъус ут! Ацы фӕндаджы гӕппӕл мӕн у. Ӕмӕ мӕнӕн уӕлдай нӕу Джигойӕ, Джигайӕ. Ай, Джигоку! Уый суӕгъд кӕнут. Мӕ бӕх дӕр мын ракӕнут. Хъусут, кӕмӕ дзурын? Фезмӕлут! Цӕугӕ! Ха! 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 Кӕфты сӕрмӕ куыд фӕсӕкодта? Йе фсымӕры туг куы райсид, уый бӕсты. Ныхъхъусут! Цӕуылнӕ сӕ фехстай? Лӕг амарын ӕнцон у, фӕлӕ туджы хӕс уӕззау уаргъ у. Бауром. Мӕздӕг ма дард у? Цӕугӕ дарддӕр. Мыййаг исты, уӕд-иу фӕгӕрах кӕн. Танк! Танк! Цы рцыдис? Фехста. Йӕхӕдӕг фехста. Йӕхӕдӕг фехста. Бахабат. Уӕрдонмӕ рӕвдз. Хӕц. Эй, байрай, ме фсымӕр Джиго! Ламбега! Дӕ фӕндаг раст, ме фсымӕр! Дӕ фӕндаг раст! Эй! Хос ма цырдӕм ӕскӕрут! Ӕрбакӕс-ма, Джиго, ме фсымӕр, ӕрбакӕс! Ай циу, ай, йӕ тӕнтӕ мӕ усы тӕнты хуызӕн фӕйнӕрдӕм куыд фӕзындысты! Ай, уырыссаг гуымсӕг у ӕви дурын у, и? Уырызы та бастыгъта, и, Бега? Бастыгътон мӕ мад ӕмӕ фыдыстӕн. Ӕмӕ дын йӕ цырыхъ кӕм и, Бега? Цавӕр цырыхъ? Ах, хинӕйдзаг! Ма мын ӕй агур, мӕ мад, мӕ фыдыстӕн дӕ дын ӕй ратдзынӕн ӕмбӕлӕггаджы охыл. Уӕд та мын Артозы бӕх балӕвар кӕн ӕмбӕлӕггаджы охыл. Хинӕйдзаг! Уӕд та уыцы бӕх, и? А, Джиго, фӕлтау дын дыууӕ хъуджы лӕвар кӕнын ӕмбӕлӕггаджы охыл. Цӕй, уӕд та йын ӕй раттиккам лӕппутӕ, исты йын нӕ сау туг куы нӕ ныккалди, мыййаг. Ӕфсымӕры туг райстай? Ой, лӕппу! Ном схуыйны лӕппу? Хсар. Хсар. Ой, лӕджы ном, Хсар. Ма Хсар, ай дын мӕ лӕвар. А ном мын макуы фӕчъизи кӕн. Бегайы лӕвар дӕ зӕрдыл дар. Фӕндараст. Астырджи уазӕг у. Таджико! Уӕддӕр ай сиуй и? Сифтындз галтӕ. Цӕугӕ кӕнӕм. Афтӕ лӕу! Чи дӕ? Бӕх суадз мӕ дӕхӕдӕг цу! Кӕмӕ дзур? Ой, Джигой бӕх у, бегайнӕй балӕвар кодта. Нӕ уын дзырдтон, ӕз афтидармӕй никуы фездӕхын. Гиго, фехсут ӕй! Уый у! Айрай, Джиго. Салам. Дӕ дамбаца ис. Айс дӕ дамбаца. Кӕцӕй фестут? Кӕсӕг нӕ размӕ нӕ къӕмфсад рарвыста. Тыххӕй ма ирвӕзтӕн Хуыцауы фӕрцы. Ды та кӕдӕм рабалц кодтай? Гиго, хъусыс? Сӕ нӕм хӕстӕг сты. Джигойы цӕцӕнӕй цӕмӕ бафӕдзӕхстай? Уӕд та ма раздӕхти. Нал раздӕхдзӕн. Ӕмӕ куы раздӕха, уӕд та? Ӕз дын зӕгъын, цӕцӕнӕй куы аирвӕза. Уӕддӕр йӕ хӕдзарыл нал сӕмбӕлдзӕн. Галтӕ сӕххормаг сты. Бауром! Мӕздӕгмӕ ма дард у? Хӕргӕ тагъд нӕ хъӕуы. Стӕй хсгӕйӕ. Бига стыр абырӕг у? О, стыр абырӕг. Адон та чи сты? Адон та лыстӕгдӕр. Ды дӕр стыр абырӕг дӕ? Ӕз сӕ нӕ фӕтарстӕн. Ӕхсынмӕ куы сахуыр кӕнин. Дамбацайы хсгӕйӕ. Архай, цӕмӕй дӕ къух ма риза. Хӕтӕл ӕм раст дар. Ацу, дӕ мӕздӕгмӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Уым степ ссардзынӕ. Дӕхи йын бацамондзӕн. Уый дын баххуыс кӕндзӕн. Фу! Фу! Сам к нам пожаловал. Повернись. Если ты мужчина, повернись. Не оборачивайся. Опусти ружье. Руку оцарапал. За зерном едешь в Моздок? Да. Встретимся завтра. Сразимся на кинжалах. Хорошо. Славный мальчик. Держи пистолет. Тебе уже не отомстить за брата. Ехсын сахуыр дӕр ма кӕд дӕ хӕлаф хуылыдз нӕу, уӕд хорз. Чи уыдысты? Цӕцӕйнӕгтӕ. Урс цухъаджын мӕ боцъоджын ӕфсымӕртӕ сты. Се фсымӕры сын фарон хъамайӕ лӕгӕй-лӕгмӕ мардтон, ӕмӕ мӕ уыдон дӕр афтӕмӕй марынмӕ хъавынц. Уыдон? Дӕ туджджынтӕ сты? О, мӕ туджджынтӕ, мӕ дӕ туджджынтӕ. Уӕдӕ дӕ уыдон маргӕ кӕндзысты? Ахӕцдзыстӕм. Райсом ацафон хъуамӕ уӕм ам. Кто такие? Откуда? Кажись, остины. Лошадь казачья! Зарублю! Стой! Очумел? Осетина же мирная. Все мирные. Зарублю! Езжай до хаты, проспись. Это лошадь Степана. Откуда она у тебя? Тю, глянь. Это ж Гришка, кунак Степана. А я тебя и не узнал. Эй, слышь, Гришка, по дороге Чечена не видал? А? Чечена на Фетай. На. Ладно. Попробуй. Ты, я что делаю? Стой! А тебе говорят! А стой! А, а ты, а ты, ты что, дурел? Лучше чаем напоил. Может, за этот гнилой сыр весь амбар отдашь? Коня привел. Сам украл, сам привел. Куначок. Отдавай, отдавай. Все отдай. Молчи, дура. Ну, с Богом. За коня спасибо, я твой должник. Уастырджи храни, Степ. Хлеб, соль, спасибо. Амек сам, спасибо. Ну, дай бог. Приезжай, ждем. Бега, дамбаца. Ха. На, держи. Бери, бери. Отправь мальчика. Он останется. Хорошо. О, Аллах, я взял в руки оружие для мести. Прости. Прости мне эту кровь. Стыр Хуыцау ӕмӕ Уастырджи, табу уын уӕд! Ацы хор мын хъӕмӕ фӕхӕццӕ кӕн. Нӕ тохы та цы уа, уый уӕд. Зарублю! Я сам это сделаю. Остановитесь. Я дал ему слово. Уберите оружие. Уезжай. Сразимся завтра у входа в ущелье. Галтӕ сифтындз. Галтӕ сифтындз. Ӕз бӕхыл сбадон? Тагъддӕр базмӕлын кӕ дӕ галтӕ. Хъуамӕ комгӕронмӕ схӕццӕ уон. Уым мӕм уыцы цӕцӕйнаг, урс цухъхъаджын цӕцӕйнаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ хъуамӕ йемӕ схӕцон. Науӕд ды дӕр мӕ туг дӕ. Уыцы цӕцӕйнаг тӕригъӕд у. Адӕм кӕрӕдзи цӕмӕн марынц? Ӕнӕхъуаджы хъуыдытӕй дӕ сӕр ма риссын кӕн. Нӕ фыдӕлтӕй афтӕ цардысты ӕмӕ мах дӕр афтӕ цӕрӕм. Уый хӕхты гъдау у. Куы слӕг уон, уӕд абырӕг уыдзынӕн. Бега ӕмӕ цӕцӕйнаджы хуызӕн, кӕнӕ та дӕ хуызӕн. Ӕмӕ дӕ фыд зӕхкусӕг уыд, уӕд уый цӕуыннӕ фӕзмыныс? Лӕг у, ӕндӕр ыл дард ӕви фиййау уый ницы ндавы. Рӕвдздӕр ратӕр, цӕф сӕ! Chieftains. Ма ку, ныр лӕг дӕ, хӕдзары хистӕр. Топ, тух. Ӕмӕ цӕмӕй дыууӕ мыггаджы туг дарддӕр мауал ныккӕла, уый тыххӕй уын уӕ тугмӕ бафиддзыстӕм, уӕхӕдӕг цы рдомат, уый. Мӕн дӕр бӕргӕ фӕнды, мыггаджы хистӕр уӕвгӕ дыууӕ мыггаджы куы бафидауиккой, уый. Фӕлӕ фӕстаг ныхасы бар хӕдзары хицау уый та балцы ис. Хӕдзары хистӕр ам и. Хӕдзары хистӕр ам и.